Hello guys, tuni hi Ginchaneo pa hi apa toh talk show Q&A kan bol ding ahi jeh in, kei dinga jong apatna pen, ama dinga apatna pen ahi in, hijeh chun apatna achai gei thanom tah in hin vetkhompi diu kahin temin, tuni hi apa ni lim utin, kei toh hitia kihou na hon apatna hi jin kei neo sala mung kibol nge ama ni lim utin. Kipa me, kipa me. Apa, kipan pai jing le hen na. Self introduction ti chu na min, na khum min hoilai na chen ham, eiho chu kihe jong. Na mi helou tampi um di ji. Nang le nang, hung ki introduce o. Kei le kei kaga kiphondoh ding mi hetthei a kaga seinom chu na. Kei hi tua hi Saisi Jang atiuvin, ahivangin Saisi Jang chu akikhel jou deh pon, Langkhong ti ding ahi na. Hiche hi kachen ahin, kachen khompi, kapen khompi ti tangin na. Kapen khompi hi kanu le kapan ahin mong mong hile, numei sagi pasal ni kahiuvin na. Numei ho sagi lah chun khat vang, kei chunga nu tah vang chu eimol lemsan tauvin na. Tu vang hin, gup vang hin numei ho gup ahingin, damsel in kahing uvin kanaopa jong hing lai, ti chu kaga seidoh nom ahi a. Chutah le, mou jong kanei tai na. Tu pasal khat le numei khat kanei a, pasal pa tah ahin, kei jong kakineppi lheh jenge. Hita chun kachate hile. Na mounu chu hoilai o? Kamounu hile na. Lamka lang ho ahi na. Akhumin chu ipi tai mo. Kaga he tai. Kamounu min tah. Kong ti jeng. Kamounu khumin tah kaga he le. Gamnom. Na. Gamnom ahin. Chule, kei cha hile, numei thum le pasal khat na. Pasal khat jong kanei. Ti chu kaga seidoh nom. Nanu jong adam nalai a. Nge le, kipat na ding, nang comedy mi jousen ahet ma banga chu comedy natho, comedian nahi na. Hichu tunai cha na nuijat na tah khat um le hin sei o cha chun pan jing le. Kanuijat na pen vang hi kiga gel ahi na. Katotna lah jong hilou, kaloi ho toh katotna jong hilou, kanuijat na pen vang hi khat um chu. Sei ta. Ta um talou na pu na, ti ta nge kin. Kei dinga kapa ahi na. Hiche kaneo lai, ka ol lhon lai ti ta. Hilai hin lou a kajih lhon in ahile. Sun hin ama hin. Hilai a chu akihahsat dan dan chu na. Tuibel nong chu khat seh seh kinei hin, alol geng. Mei hi ho, ikhat. Bel ho na, alol geng ho na. Hito khat ho kanei in, thop nong thop kit ta. Ahi chu lou bua kaji na na chu ama hin. Sun a hi, ahi chu khong maka chu kathum kile ve tu masang la chu na bel tun ne ding hin. Polanga tun de gu ni. Ahile cha hi, ama hin. Asim in. Jana hi kahung lup val hen, jana hi ajun hung suh dan tan a pu chu na. Ahile cha hin. Jana hi aga ache doh le mi kho jong mu thei behseh lou ahi chu. Aga hon a le abel chu na. Mi ahi sa ahi mai. Mi ahi sa ahi thilha ahi sa ama chu khen na. Aga hon a le akichat kot dang chalan kha. Ipi tam tai keiho jong kathim vet u. Ahon kit, akha kit. Hung jam jiji ahi. Ti se vang chu na. Ahile ajo jong na hin. Akot chu aga hon doh a, athil sem chu sun a sem chu ani lel lou na. Aga hon a le bel ahi phat chu na. Ha nui lou na. Hiche chu kanui chu na. Hiche tailou a kanui jat na chu kahe lou chu ti a. Athil sem sang kichat. He, athil sem sang kichat chu. Jana ya chu ja ja hi sa. Jana. He ne. Chun ban, aban, ana chal le han. Iti kum a pat na comedy a nahung lut ham? Ti chu, aban le, chong chu hin tin na. Na neo a chu, mi chu i neo lai, ilou le lungtup khat chu kinei soh kei hin na, aim in life atiu. Ipi nahi nom ham chi jong chu hin sei ta. Chi le. Kei hi, hiti lang hin, comedian lang hin na. Atua jong chu mi het chu kidih poi na. Hijongle ho khudung ho, ahilou le, keiho khudung ho a chu na. Hal khat sa khat chu mi ga het thu hin mun tina jong ki viral jong ahi dih pon na. Hijongle kei vang hin, ka lunggel a vang chu hiti hin totna hi ana mang ing ting, hiti hin kimangcha nge ti vang hin na. Ka gel jong ka gel pha lou. Imacha jong kana gel lou na. Hiti khu khat vang chu ana hi na. Chuta le. Nangma nahung lut ham mong mong a? Ka lut kum hi, hung tot kum hi. Ka sei khel lou a le. 98 na. Hiti vel chu hi tham, kei jong ka lungmo tan a. Mi a ite lang hi pha na na, ima jong kigel doh lou. A mong mong jong chu, hitong bou tot na hi a chu koiman jong, diary a ka tot kum, kum e ti, ti ji de lou chu na. Ipi a me tele. Insung ti pham ka thil soh chu na la ji thei chu na. Hito chu ka tot kum chi kum hi, ka tot lou kum chi kum hi ti chu um thei lou in tin le. Ka memory a hin na. Ka mel chi thei poi ka ti chu. Ani vang, tukum chu ka hisap toh chu na ba a le. Loi le gol hon i doh na va, i khat na va chun ka hisap ma le. 20 year tung vang chu na, ka tot ta chu. Eiho kho a dinga, lang kho a dinga na. Ale, na neo lai chu ipi na hi nom am, sepai na pan nom am, doctor na hi nom am, lekha chan na sim am, ti hong chu ka sei. Hichi hi. Hepa, ijeh chu na min jong ka doh hoi kit in tin na, na min tu na. Ijeh chu adang ho na donbut tai na. Na kum jong, na min to, na kum to, na aim in life na, ipi na hi nom am, ti chun sei ta diu. Ka min hi le, pi le pu ten deitah a na sao jeh le. Ngamjathang hin na. Ngamjathang chu ja chu ka ngainom kit lou. Tahi Aadhaar card a jong ho Ngamthang ka ti na. Hoilai, hoilai a, i khat sign bol jong le na, Ngamthang ka ti a na. Hita chu ka bol le Ngamthang. Ngamjathang he ti ta chu na. Ahivang Ngamthang ka ti na. Ti chu. Na kum. Ka kum hi, tukum hi ka hisap ma le, 62, 3 ho hi ka hi ta chu. Ka kum asao lang joh kan kimancha hi tan ta hi. Ka che tou na ding bou hi halcha khat vah nai tai ti che. Na kimang gu le. Che tou na ding joh hi nai tai ti chu na. Ka ga sei doh nom ti. Ale, na aim in life na. Na neo lai chu ipi na hi nom am, tua na hi nom am. Hichi hi adih tah sei dinga chu kei kana hi nom chu. Lekha jong sangtah kisim lou lou phat na chu active service government a sepai ham khat na. Chu an kipong hen lang iji cha ahilou le insung mi an kibe khol le ti chu ka lunggel hi mi upa jong kahi a chu na. Ahile chu jong chu, i got tah tah teng le kipachang jou lou na. Hiti chun hiti lang ho chu kei da Pathen a gon lou hin ka ti a na. Ka ngah a tah vang hi ka ji ka cha te chu na nu toh na. Hita chu na ka toh lou na. Hita chu ka thakang va ka kivah tai ti chu ka sei lou nom hi. Thanopna pen chu sepai chu hi. He, chu chu ka thanom. Ahi chu, lekha them khat chu kihen lang le chu. Hichi kihen lang, chi kihen lang ti kham chu na. Tua chu, lekha them lou, i hina toh tua dinga chu, keiho khang lai chu, sepai chu, sangpen a dinga chu, sepai kivet chu ya. Ahi, mun khat mun ni a chu kivet na. Kana pachan lou lou phat na chu na. Hita. Em, absent na lhai dan. Kana lhai chu. Na tot kit hi ve chu. Na lhai absent na tot kit hi ve chu. Hichi kit vai lai ta va chu. Tot ho na. Kibol in tin tin te ta ti jong ka lian lou lai. Tot jong ka tot. Hela. MA ho ve. Lekha va chu, lekha va chu, lekha vang hi adih tah sei ding chu. Ka min ka kisut thei a, ka loi ka gol hon lekha in thon ho ka kivet thei hi, vet seu jeng hin na. Imacha ka ni sim lou na. Ka pa vang chun lekha sim ding chu in ha bol dan na, vangin. Lang lekha lang vang chu ka na jou tapoi ka ti a. Natoh vang chu la paka kei ta chu. Ka en ho di chu. Ahile, question aban kan doh di chu hile na. Koi lamkaina a hiche bolna vang khu hi nahin bol pan u ham? Bolna vang khu tia tua YouTube a an khat pen hi na. Ahile. Khatvei hi Ngamneo hi kei ka pu ahi na. Ka ninu tah chapa ahi na, Ngamneo hi. Ahi in, khatvei asei in, he pu, ai pu, hiti ti khat tiu te tin. Athu chu kitam sei thei ong le na. Hitin bol ho te, keima chu kahina mong a chu, ala khong dunga chu tot le kahi chun na. Hiti chu asei chun kei hin. Bol thei chu mem. Kati, kageldoh khat hung um in. Hitabang a chu kiboldoh kha ahile, nung le ma le, itu icha ten na. Ilim an kikoi uva, ani vet ji uva, mang thei lou dinga ani bol uva la pha ta chu kalung lung lut kha. Helen toh. A Helen jong hi adih tah sei dinga, kei dinga, Tua sagi lah khat um tapoi kati na. Ka unu kei chunga tah chapa hi kit ahi na. He, ka tupa ngel ngel hon ahi man hi. Ani hon a kin, angong hon ka neh de, adih tah sei ding a na. Amani jong ei pai thei lou, kei jong ka pai thei lou ahi hon na. Hijeh chun amani in hita chu sei pha chu, hita chu kahung kivop bel bol u ahi na. Bolna vang khu bol pa. He, bolna vang khu bol pa ngam neo khu na. Hiche pa. Ale, ta nang lunggel a chu na. Hichan khu hung kipha in tin na. Mi hetthei, kihe tho in tin na ti a. Hiche lai chu na, imacha target ka nei lou. Lunggel jong ka nei lou, kati chu na. Hiti hin, YouTube ti jong hi kin gel jong ka nei gel poi na. Upload le khat le ni chu vet ding hi chu hi tin ahi vangin chun loi le gol ngaisang, ahilou le chate ngaisang chu kichang pon ti cha chu ka nei gel chu. Hitabang a i khat ding jong chu ta chu koima che het chu kei poi na hi jong le. Ta khat le nin ei het pa hin, hiche a hin che pon te hichan gei vang chu phan te ti jong chu. Ka lung a jong ka gel pha lou. Mangmo thil a koi di mai. He, mangmo thil a. He, nge si ke a kikoi di mai mai si ka nei gel kha bou chu na. Ta vang hin na gel kha le ma min na het hi ta na. Ta hi, nang na sei thu hin, kei hin kon jong het ham jong ka kihet hi lai in na. Na het na, na het chu. Ale, hiche, ta nang na role pa hi na. Ka nu ho, na inkote ho na. Na chate, na ji na cha ho khun. Na insung mite khun na support le na ti am, ahile ipi ti le na ti am, khosung mi jong na support le na ti, ipi ti le na ti am. A main point, a lien pen tah chu ga sei ding a chu na. Hitabang ka ogon hi kinei teng le chun, khosung mi chu thil chom hi tia na. Insunga chu a kisuto lou le chun, hitabang i support chom lou le chun, kiche lha jou lou ding hi chun. Ka le vang khun na nu khun na, an sei ji na chu. Te bat but tai, ti lai to. Ti sama ti ya, ti ya, ta sei ji hin na. Tuchan ni vang ka monu jong, ka chanu jong, ka chapa jong na. E pa nga tan ti val chu am behseh pon, ei support ve na. Na nu jong, na nu jong ei support ne na. Ahi chu, bol a na bol ta nga la ne. Kijum sun in bol hi din na. Tulai hi YouTube khang hin, na bol khel kha na zat ati jeng mun tin calling le pha che hi chun. Ching thei vin tia chu na. Ei vai la ta ka chi ve. Na ma support da le ka ti mo me a. Na support ji vai chan na kai chu na. Ale, hichan na tho ji khu thusim ho, khu na. Na hon na ji ji, nangin na ji ji ham, midang in ji ji ham, ipi ti koi director na, na nu ya na, na bol ji. Keiho hi bolna vang khu te khu. Keu member chu kitam in na. Numei jong um in, pasal jong um in, ahin vang. Numei ho chu atho ding teng le, aji toh, ei toh, kihoutoh a, kipui a, kithosah ji thu hin na. Adih tah sei ding a chun thusim lang hi ahung hi ji teng le. Ina ka sei, Helen, director na, Ngamneo producer, kei ka hi ta na, kei chu ma a chu actor mai mai, ti dan na. Na, ka hi. A thusim vang hi adih tah sei chun, Helen jong simin, Ngamneo jong simin, ken jong ka simin. Ahin, amani kah lah a chun, kiphatseina i khat na hi. Amani lunggel sanga, kei lunggel a san jep hi chun, thusim langa chun na. Ama a sim thu ding totna ipi ho chu. Amani tot lou hi chu, amani memory chu. Ani, a gel behseh hon pon. Ahin, ken chang khat chang ni ka sei pa khu amani thusim a lhut ji ji na. Hiti chu ka kitho thei dan chu na. Helen koma Lianji lunggel hi ka nei e. Hitin ka gel, hiche nu chu ngan lang, hiche pa chu ngan lang, insung vai ti hen lang, ka ga tia le aman thusim a chu asem lhung ji. Chuta le Ngamneo jong ta chu kitho ji va ta chu asem lhung ji, hiche chu thusim khat ka su ji ji na. Totna a chu i tho hel lou, i tho hel lai chu mi nuija. I tho kha na lai jong chu, min i pachat. Ahin, story mong mong, love story ham, ahilou le ipi thusim ho chu, hai ta ri kila kitho chu le. Ka tho hel na tam tam mai thei se na, i tho hel ka la hel ji na. Ahi na tam jo a chu, thusim chu koi podoh jong kiti poi, keiho hin nasatah a ka podoh ji uva, ka kitho ji uva, jan khat chang ka tou ji uva na. Hilai thung vlog inte, hilai thung vlog inte ta, keiho le keiho chu ka kinel ji uva, keiho thum hi na. Hiche le chun, a tho ding ho chu ka kou khom ji uva, ka hil ji uve a. Gentheina na tu ji uva, ha am ti na tho. Ka ti ha tho ve, ha ai ka ti na chu. Tu lang lang bou hi, adih tah sei ding chun min na tho diu hi ti la amaho them gam tauvin na. Masang jep chun ka tou jiuvin baro pung 1 langa hi kikhen jia imu jong siki jong umlou na. Hiche teng le chun insung ho jong chu an toh kha ji hi ti jong chu ka sei nom in khangthah beh chu gilem ja ka sei na nu chun. Kehbet but ta ti lou ding ahin na. Hijong a chu, hita chu um kha e kati nom e. Kakipah e. Ale, nang le Ginchaneo na. Jam in ko. Pa cha tah tah na hiam ti jong chu lang. Ka sei sei ti. Ka hoimo hon chu kibong thim dan ti ya da. Chu ti ham ka e. Hiche hi, ahipoi e. Ginchaneo khu, kei toh chun pa cha chu kahi dih lhon pon. Ama hi Phungkai a chu Telvum ahin, kei Tellun kahin. Ahi lang khunga hi a Telvum ho chu khatcha chen lou jeh a chu Tellun le Telvum chu, thakhat ahi ji tabang a chu a u te ho hin, na upa cheng e na, na u te ho cheng e ti a chu Ginchaneo khun. Keiho na hi, kingaina inei phat uva chu keiho na insung mi a chu kilah lut uva. Kin kanei uva le Ginchaneo chu keiho kin jeng. Aman kin nei uva le amaho insung chu kalah jeng u na. Hita chu ka um jeh uva chu pa cha ham iti jong hi khan tin. Na kingam sung hun dan chu na, kingam sung hun dan chu na. Aman jong eikoma lungdei se, in jong ama koma lungdei, lunghan nom phat le lunghang na. Hiti chu hi a. Pa cha vang kilhon poi e. Pa cha vang kilhon poi e chu ta ve. Ahile, Hepa, ipi na ngaito a episode 5 a, hona bolna bang khu episode 5 a. Doctor Mangboi MBBS China te hona. Na hin bol ham. Ahi jong hi tun um tapon ka gel a le na. Nangho dingin na pu tan tin na. Na pu le le chu ka gel a le ka pon na ji. Mi min ko chom nan ka ti hi na. Ka gel a le nom mo ka san. Ama toh hin ka kihouto lhon in. Doctor hi soi tin bol u tin, tin khen u tin. Ka ti lhon in. Ama jong doctor hi na, i khat na jong chu pang chu le na. Ka bol lhon a, ahi chi hi kan sudoh lhon e. Ti jong chu, ka seidoh nom in. Chuta le, thusim tho jong hi, i loi, i gol, i kibahpi um le, akihangsan in, ipi pi lam jong le na. Tu ka chang kai phat hin, ka memory jong hi um lou cheh cheh tabang in. I loi pa ngai ta mo mo hi a chu. I tho bom a jong le na, kithem thei ti dam khat um. He, ka lung hung kibong ti dam khat ni chu. Ama ni da. Ka lung ahem lheh jeng in ken tu jeng jong ka sumil thei pon na. Hi chu, keinin hi chu, ti tin bol thei, tin bol thei tan. Direct lo lam kai na chu na kan chi pi jeng a kan bol le. Ei le na hi jat na mai ta Hyderabad na min pa, na man hu nam. Ei le na ni na. Hichi hi ti chu. Ka gel a le. Hicha chu sei ding thet lou ta chu, na ho chu na. Cancer nat jong kija, ipi jong kija, so kija na. Hai akiti a, asang, ti ta ma na. Hyderabad kiti ham nang le. Phapen dia ta hi chu, apen pen a ka lung ngaito chu keima u na chu na. Hai akiti le chu asang ti na. Ti ta na ka kila na. An na he sang mong mong he ta ye chu pa na. Ya chu. Hyderabad kiti na. Che mi hu si. Atoh kha re ti ta ma na kan bol thu he bu ye ta. Na bol kha mong mong e. Na, nao chu sang mong a. Ka sei chu la. Cha ka vet pa ya na. Hyderabad kiti hi. Na sang mong mong he ta ka ti chu na. He chu ka seidoh pai ta chu na. Ka sei kit ta chu. Chia chu na hung lak hi a na. Chi nan bol jou va pat na chu, yo, ki society sunga jong adam mo siam na Hyderabad na ngan ve u ta chu, status la jong ve le na. Nang na siam do ngan chu, kive gam ta chu. Sang pen pa, sang pen pa, hai, hai, sang pa, hai, hai, ki pa ya chu na. Hi chi kha chi chu. Ai le na in kwa to, na bol na. Christmas ho na toh ji chu na, function dang dang a, jong na toh ji a na. Hoilai a na toh pen a chu na kiphah chat kha am. Na toh na chu na kiphah chat kha am. Sei ding khat poi ti khu na. Kei chu na. Pathen iti sei dam, Pathen thilpeh ti dam, ahilou le ipi ti dam na. Tu lang mang chun akiteh phat in tha jong ha kiha tot tapon na. Ka na tot thanop lai tah chu Christmas nunga ka tot na hi. Mi bung bu vai phia chu chu na, nu chu. Ahivanga chu kei chu ka kiphatchet tai e. Tuvang sei ding ka he tapoi. Kati vang hi, ka het kha um kha lou. Na nin chat ja na. Nin chat. Aban, aban a chu na. Reel banga khona hung pe ra. Tuni sei to, tuni sei to, tuni sei to, ti ta banga khona. Um in tin kin. Kinga tan ti kata ka ngah jing. Hi style lou chu na. Sei kiphatchet. Ka la sam tai chu na um lou. Kei dia la vang na. Tuchan dia hi. Ei chu, ei jong tamtah in kei na. Na kingaisang mama hi. Tua mi het hi masang a jong na. Na kingaisang mama hi. Thi di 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 na. I ga ve jong na kiphatchet kha lou ta ba hi ka akim balai na mo nga ya na sa phat le. Ya. Ale, pa to dia min nan ko phat le khon. Mi het la ba gu thi ma na kigel jia me la na kigu jia. Kung fu na ga ba, wa ma bo na ga ba jia. Hichi ko na. Kam di lo hichi. Ahin vang ka kigel pen vang hi. Kei vang hi, kiphatsei hi la na. Kiphatsei hi ka ti chu. Function um ta chu. Tuni vang hin kidimdoh inte. Ka loi ka ul ho hin, ahinla ka chate hin. Function hin in tohsah khat ding ka ti, ka kigel ni la khun na. Taona vang ka kiman ji chu. Ka tho kon na khun, ka lup kon na taona kiman chu. Mipi lah a ka toh teng le. Pakai ka ti chu na. Nei kijumso sa hi. Mi ngaima ka seidoh louna ding na. Ahilou le. Chate naote ngaima ka seidoh ding kha mo na. Nei tup ta ni. Cha ho na. Lhan mang ka kilhan ding te chu. Adih tan sei ni na. Pathen mina ka sei chu na. He pa, nang na kihet lou mai thei a na. Ka ngaisang na pen na chu, mi tampi ka ngaisang na pen na chu, koi insung jong na got pon na. Koi hoi mo jong na sei kha pon na. Na sei jong le, na inkote ngan na. Kau le milin ho tabang ho. Ka le kul po na ka khep ji na na, mo ko olen po na. Cho he na, ka ngaisang jiu cho. Insunga na chu, na lou hi ja na. Chu chu ka ngaisang na. Ji khat he. Kipa me. Abal le na, na hinkho a, na nuijat, na tot pe na, na jui, na nuijat na loi khat um am? Um le khat beh hin sei tan. Um di chu. Ka nuijat na na, kei jong ka nui ji di dia ka tot na. Thangkong, thangkong. Thangkong, thangkong, iti ham ti ho na. Ka nui na chu. Chi jong le, ka loi ho, Jangkholen pa hin, chutah le, Thanglenmang pa hin na, Veineiling pa hin na, pate ho, na pute ho, adam lai a, kana tot uva, chun, ka nui a na ta khat na min. Jangkholen pa kei le, na pu he le, na pu Lonjang in na. Sum min in pe uva, sum, ka kihop uva, Jangkholen pa nang, na chan lou le tai ka ti lhon a, alunghan a na. Ama la kai ta jong. Alunghan, lunghan ta ta ti lou na. Na yang de bol na ta ta. Alunghan na na. Ka nui jang mo mo ka. Pam lang ya ka nui doh hin ta. Sorry ta. Chang chu ka nui ya chu. Chang chu sumil thei lou ka chu na. Ka sumil thei ta lou chu. Um ta lou pi chu na ta. Pa na se. Um ta lou na. Ai le na. Mi nga ni chu na noi. Na pa ka tot mong pang pi hi, ta Galbung a haosapu, na pa Hemang na, na pu Hemang, ama vang hom nalai na. Ma bou. Agol khat chu kitam jong le, ka tot khompi mong mong ka ti chu. Adang ho dam, dam na va chu na. Mi nga la chun, thum in ei da ta ve ka ti chu. Na um khom lai va chu na. Na lin lai tau ti dam na, no prime lai a chu. Na tot khom pet va chu, ipi na bol u chu na nuija pen vam? Na tot na lha pen vam? A lha pen vang chu. Ka tot na lha pen vang chu. Kol la ka sa le chu na. Keu ka nui. Chu chu na. Jangkholen pa si me ka tot na kei le. Na pe le na pe pe na na. Ka jum su ji hon na pa chu na ka nuija ji chu. Chu. Ji che na. Ale na. Toh na, atha tha, film nung hita tai lou le, pia hita ta na bol ji phat na na. Dialogue ho, nangin na kipodoh ji ham, nangma own a hung kon ham ahilou le, min na seipi ham, ale le, mi na kidoh ham ti ho chu. Hichi vang khu na. Hichi vang hile. Athusim sim la ang chu ka sei ta chun ja, mi thum in ka sim ta i a chu na. Dialogue a chun, hichi sin an pha pha le, hichi dialogue chu kimang le ti vang chu ka kigel doh ji sa na. A director pa chun, hicha pan in sei o ati ho bou chu in phat in pe le na. Chika chu ka sei ji a. A dialogue vang chu, amahon ihil kal val vang chu, in gigel a, tin kisei na mi lai nan, tin kisei le, mi nu in tin, mi nu han te ti pa chu na, eiman kigel a vang chu, kei hina vang chu ka sei ji chu na. Nang hina tam jo na, vang chu na sei chu na. Ahi chu, a thusim sim a hung kijao ta na. Kitou khom a kisei phat chu, kei sin hilai hi din, kei sin hilai hi din ti chu, kihesa hi phat na chu ka ti sa. Cha chu ken, keima own a ka sei jong tam tam e ka ti sa. Ele, na tot ji to khun na. Na tot khu film hilou ya, koiman camera na doi gun gun lou ya na. Chi to khun na. Ipi ham. Mi lah a na tot to, film a na tho ji pa ho hi chi ho ha ji ai. Ha na sam. Hilai hi, hilai a chu. Kisei chu. Live a kitot pa hi. Hall ham ahilou le, mipi lah ham khat a kitot ho. Anom anom chu. Anom e kati chu. Nui nei sei dong le, mipi chu lai ta khoi be a nui jeng chu na. Film a chu anui ding umlou. Tot nei sei jong le, kitang thu di di jong le, anui ding umlou. Ko the. Na. Hi pa le khun aban gel doh be umlou na. Na ho, kijum su na ho, kana gang. Mipi lah chu, ibol khel jong le, mi anui le, mi anui a kona chu, ei chu interest um cheh cheh tabang na khat um tin. Hiche a chu in jan in do. Doctor Mangboi te ka tho uva ho, hiche a ho, ka tho pat ni ka tot pat ni a chu. Camera mai toh ahile. A camera mai chu kho kasa lou pu chu lam khat na na. Ahin, anui ding umlou phat na chu na. Hiche lai ma chu ka got chu. Anui ding chu man na chu kitho tho in la. Anui ding umlou a chu, a film a chu in pha lou. Kinui thu hi a na. A pet na chu na ha dan. Koima nui lou a chu na. Anui ding gun gun kikoi khat chu le ani a. Anui ding lou lou na. Got that na kitho na. Kichu, hilai chu vang chu. Chulai chu ka sei le mi hung han nui ti na chu, na be thei lou ta jo na. Ta lou. Ahin, akikhe na chit chit vang chu um chu. Tu lang lang a bou hi, i tho, i tho. Adjust thei ta. Koima nui lou ding chu hesa na. Avet phau le ba nui ding, nui lou ding chu amaho thu thu ya na. A tho pha vang chu, a kitho thei tai ka ti sa. Ale na. Mi YouTube dung hihen lai pi film dung hi jong le na vet na la. A tot comedy bol ho na. Koi na ngaisang um am, ei mi lah hita, tai pi lah hita, ta na ngaisang um am mi. Um chu ong ke ham. Ken na. Koi tot na na nui jo pi lam na. Amaho lah hi ka ngaisang hi mi ta um chu. Sei ta. Them ka sa na. Acting dialogue ho them ka sa chu. BT ta lam ka langa. Johnny Pau. Johnny Pau Boy. Kau Pau ta bang. He, Nu Thang Pau ka hap ji pa na. Hiche pa khu eiho jam gin sei ta bang chu. A dialogue khu na. A dialogue khu, iti sei mi dialogue toh akilou lou na khat na. Sei tho ta bang khat hi na. Sei te ma toh hung an sei doh khu. Vela di chat chat na nui ya na mam khat na. Chuta le, ama toh hon ka ngaisang a. Chuta le, Lutpu Paipe ho hi na. Amaho thilbol a dialogue ho khu na. Vela le, kitoh chat chat khu nui na khu na, khat na donbut na, la khat na donbut ti ta pa khu na. Sing kha chat chat vin ti tu ta hon na. Ka vet vet ya ka nui a ka nui ji che kei vang. Teni vang hi na. Tu tu a ding a vang chu. Eiho Kuki lah a ding a vang amani vang hi. Ka lhen chu, ka ngaisang chu kin. Kibang e. Ka ngaisang mo mo ka en ko va na. Kiton va ka vet ji mo he. He ne. Ai le abana hi. Na gel phat lou va, na ga kijum so na, na tot, na kiu, na tot na seh seh chu ka ti hi a na. Mi lah a ham, pi ham na ga kijum so na um kha. Ka kijum so na hi. Ka sumil i kijum so na pen khat hi le na. I kipa na pen khat hi. Kisumil lou chu. Ka neo lai a hi, khat ve hi. Chan bep ka pha a tan chilai chu kho jong kihe thei khat mong mong tan na. Hiche lai hi ka kijum so na khat hi ka sumil thei lou ta chu. Minu khat hi von khui a hung. Chilai chu tal ro na, chilai ta hi. Hiche hi von khui a hung. A chapa hi kei ti dan chu. An dan hi na. Kei ti hi a. Kei hi ka u toh ka che hi. Kei hin, a chapa chu kei toh ka kibah hon a chu a nu hin na. Kei chu na ei la chu. Oh, tuni vang hi. Toka khat i khuipi mo dan ho. Toka khat hi ka kinep chu. Ahi chu kei, i te ya chu na. Boi nang hi, tha, ka chapa jong nang ti bep bep he ti le chun. Ka het thei di ana. Kei chun ka u ho ti chun kihe a. Hiche nu hin lungset jal a hi toka hi khuipi dan hi ti ka la a chu na. Ka kiyom so na pen a ya chu. Ka sumil thei ta lou chu. Ale cha hi. Ale cha hi. Ipi ti tan cha hi. Ale cha hi. A kong ho te. Lai cha. Kei chun, kei a kai sai chun. A kong chal khat ga yet lo. A kai chu, a ning yap ya chu da. A ning yap ya chu. A la chu, al khat chu ga yet lo ya. Ti chu kei a kai sai ya. Dei dan ta, dei dan ta na. Ta, ta. Ta ki ta ta chu. Ama hin toka hi, khat, a dan dan a ha ko hin toka pun hi na. A si sang chun a sa, a vom jo khui le ka ti le. Ni ba na na dei ta na ki order na. A sai. Ka hung pot don na hi. Ka u nu hin si chu. Nang ding ai pui a chapa to. Na kiba ji lo na chu na. Nang chu na na la he. Ka cha, cha chu tu dia hi na. Hiche ka ya cha pai, ka sumil lou lai. Thing pa na ka sei. Ka neo lai ta wa chu na. Ka sumil lou lai. Ani chu, a kong chu neo ni ka alin je me ka ti chu thil chu ma ka koi ta chu. A pun kan ti chu na. Kei chun, ka gel a chu, ka gel a hi na. Ka u ho chu hin kihe va, kei hi ei lungset jal a, ei khuipi ding nga na ka gel chu. Hiche lai toka kikhui chu, hahsa na lai na. Bazar a kiche a, a ready made ho kiche na. Ahi chu a ready made chu kiche na. Kum hei lai a, i hung potdoh a, in koten chohpeh a, kum hei lai a, nikhat, nikhat in kichen a changpol lai in kilihpi a, ajing le soma lai toka chu hichan ding phate chu. Kin ji a ta chu. Pun phalou hi a chu da. Hiche lai a toka khat ka kikhui thei kiti chu na. Mihao te khat tan hi chu. Kei ka kijum su nai vang chu na. Ama chu ka imo na khat chu. Boi, ka chapa hi nang ti hi, nang ling bep seh hin, ama dinga hi, nap ka la ding hi boi, ding te ding, iti le pha i ana. Ding te, ding te, ta nap ding la ni. A kia chu ka kila lou lou na. Ai lo, ko ai mo lo pi ken. Ai ya chu, ai vang chu, ka het doh chu kei da kijum su, len pen hi a chu na, hiche vang ka ding su, ka hai mil ta boi ka ti. Ka thi to kan hai thei. Ka oi mo na ka na thil lang nung chu thim lou. He nge. A thil lang chu hoi le nung chu kan na se. A thil lang thim lou ya nung na kijum su ka le ka oi mo he. La ka kijum su wa he na. Ka sumil la ta. Ka thi to ka sumil la ta. A pon na ka ki ko ka tiam kan nui na thau so. Hung doh a ya hilou chu na mo. Ka kijum su la chu a sia lim pe na ka ti. Na, ka sumil thei tu koi ka ti a. Ele, comedy a nahung lut na pat na hi na kam dia. Na chi le na va le pha le khun na. Min ipi ti na react jam ti dan chu na. Na nu pha le, ana ti va, ele jam mang jal vam, ele na, nan nai vam, na hopi vam. Ele si po jong hi ti vam na, chu tham ka le si. Hiche chu um da le da. Ka ti chu, hiche aneo pen a sia eiho, hiche leigal dunga ka din a le chun. Khat le ni ei ngaisang ho chun, in ko jong um jin, in chaneo pa in ti jong um jin na. Abang le Doctor Mangboi in ti jong um jin. Ahilou le, lamlin pang la ka chi ahilou le, chapang ho, ahilou le, nangho li nungah gol ho chu ihung ngam behseh poi, he ve, anui ji ve na. Loi le gol chang ma chu abang loi lim in kikap kei uvin, ahilou le, chang khat chang ni kihoupi jong um in, la ibol loi um in na. Hiti chun um in. Ahivang chun kei chun kana gel a chu hichan gei hi kiphante, loi le gol ngaisang hinte, ti kana gel lou a chun hole jong kati ding ahin na lam khat asi. Ahivang tuni chan gei chun ei kimutopi ho chun, Ginchaneo pa he, Doctor Mangboi he, ei ti thu chu he, amaho a kon uva theitui khat jong kadon hih lai kati nom hi na. Chuvang chu dihlou he, chuvang chu dihlou he, kingai tah tah hon na. Mi chu ngaisang le cha beh ga jot ding tah tah hon na. Adang lai chu acha sina chu hotel kinai hen lang cha don jong hen, oh, ti um na cha ahivang chu. A je, hi, hung o, thei ti do, ti jong hi, ka ya hi lai, a kan na jong hi. Ai le, pa min themkhat na ga he tho ta na. Ha a sa na sa am. Ha a chu. Na potdoh. Ha a ka ti chu. Ei te, ei voi chu thil chu mama na. Iti sei ding ham, khat chun. Doctor Mangboi ahilou le. Ka pa hi chu, kei friends he ti loi um chu na. Friends. Ti loi um chu. Ahi to loi chun, lou khang natohna bana ei kivon na na. I khat phat le chun, Dilkop Siang kha kikop han lang khen la chu, masang lai chu kho lou. Saikul dung jong chu, half pant kichen lang kiche ding jong chu se lou. Tahi khat mi jouse ingaisang jong le khat chun ingaisang ding. Ama pa koma na, hibanga kingaisang a ka pa tah chu toh ka kibe ding, ahung tah chu melse te ti tah. Um kha dam na. Tia ingaisang ho ding ngaito na chu na. Iti se hin ha ja. Masang lai chu le, ti kile jong le kho lou. Itam khat in, hoilang khat chu ju ana don in lang. Hoilang khat chu ipi khat ana bol sing lang le. Ka pa jong ka ngaisang kei in, naho loi tabang chun na. Hen ka pa jong atotna ho kive a, kinui nui a kingaisang kei a, ka kidei e, ti tabang na. Um kha dan tin, chat dan ma hi, kei ding in vang, adih tah sei ding chun, hahsa jep kasa e na tin, chingthei tah a, hin jep vang chu ngaidam, mi tilna te a hin dam kati chu. Asi chu na bol lou. Asi chu ka bol lou vang a chu na. Ale, mabana hi na, bolna vangkho hi, ichan geiya pan la dinga na kigel uvem? Bolna vangkho hi, adih tah sei ding a, tu jong hin, aban ban in chun shooting bol ding jong aum in na. Ahi, director pa, producer pa, ama makaina hi chun ichan kahung phah diu ham, ichan kachepi diu ham ti ho chu kahe hih in na. Ahin ma aman, ken kasei banga chu Helen hin, Ngamneo hin kapai thei lou ahi chun na. Aman in, hichan ngen kagong hon e, hiti tin kabol e, ati chan geiya vang chu na. Kacha theina a la chun, ei ngaichat la pang nge ta vang kakigel chu. Kei lunggel a vang na. Jing kakigel e a. Pa nang la jong nasem ji hin na. La nasah ji a? Kagol lai chu na. La jong kana sah ji chu. La jong kasem chu. Ahivang mi dinga chu imai lou, la jong chu tam hilou na. Kasemna chu ta jong, jan hi jong khat nunga jong naote ho, koi koi jong kasah sahna chu na. Ahivanga chu kagol lhan lai hinkho a dinga vang chu ahile. La ho jong hi, kasem ho jong hi, kagol lhan lai la ahitan. Kei iti sei dam, kalunga kabaihat pa chu kachin pha hi a chu, katuti het het jing thu ahi. Athah jong hi khat ani chu um nan na. La jong chu tamtah jong kasem ding jong ahipoi e. Ijat tam le? La hi, kahet khel lou a le, tam hi e, 10 ho hing dam na. Ti hin ta jong hi, album bol lou lai jong na. Love song hi, le. Hiti chu keiho hi. Pathen la ngan chu. Ahi a bou chu tu chunga chu. Pute chanu part 2 a ding chu. La khat hung ngai phat na chu na. Hiche chu, Pathen la kisem le love song sem mo ham, love song jong le film la hi chu na. Min kihilna anei ding ta chu love song a vang chu kasem a. Pute chanu a. Angaichat dungjui a chu angai. Chu na. A film a kilut phat chu angaichat dungjui a chu. Min alou thei lou a. Director hon nan sem ding ahi ati le chun kasem thu ahi na. Love song a kasem kha lou. Hiche bou chu kasem a na. Pathen la vang chu ahile. 10 ho toh vang kahet khel lou le kasem doh in. Sah doh lou lai jong um in. Tuma bana jong hi kalunggel ahi. Ahi ti le sah doh dam ti jong chu kei kalunggel hin, lunggel hin na. Achi lou kei lou jong kei tapoi a. La jong nang kithum ji thei e pa ko. Lang vang chu kahet thei hung thum lou la um lou lou ya la jong na. Ahile, natohna la na, hoilai mun a khu, ahilou le, film a hi tah tah, stage a natohna hi tah tah, hichu khu nalung nachim pen am? Kei vang katohna hi na. Mi hanui pen am? Mi chu hanui nui jeng a na nang tohna jouse a chu. Stage a, chu. Stage a nung na. Iti a chu nom pen nang ne na na. Iti kum hi di ba ha. To jong ka ta mang mang. Lal jong ka lal mo mo na. Na nei nui hi da ko na lal. Kei ka lal ji dan chu. Kho khe ji lou. Jan jong la ka mit de de in na. Hichan gei a chu kilal vang chu. Kei hina pa hi a di ta se a chu, min i mu a le, a to ni a kin mi a ti thu ya a pan ngam lou na. Kiti le sei van lou chu. Ahi chu nang na nui chu, na nui chu na kipa le kichai ta na. Hepa, Rakhana, Rakhana ho chu um ta lou. Rakhana. Hepa, chin chan don to lo tu na na to chu kan nui jang a behseh chu ti jong um lou na. I to lou le chu, an nui u chu a kipa na um le. Jong, na kipa po le kita, i talent pa chu na. Ti ta banga chu, ti la jing a ta chu ti ba le. Ka thi nung le hoiya, ka totpi ta le hom ti ta banga hona kam thu bo le a. Ai va, tot na va he, hoilai mun hi nang na stage a va nom e ka ti se na. Mi to face to face a na, i tot kho nom e ka ti he a. Hepa na het ma bang va no hi, bol na vang kho ti mo hi, numei jong jao hin na. Nupi ngan ta bang hin na. Nunga kho tam be lou di hi jin. Nupi chu boi mama di hin na. Ja chu nupi ho iti na ka kithom do ji va. Iti jong a ji chu boi di a chu na. Nam ka hin hil chin na. A ta ta he na sei chu na. Ahi mo mo he. A ji pa chu nilhah le nom jong le jingkah le ka thol va nom ta lou na. Ti ta vang na. A ji nu chu ipi na ka bol dang na. Ti ta vang. Ahi phat le chu ami pasal thu thu chu numei chu na. Na nunga ni yo ni lo na ji ni ting na ji pa thu thu de. Ai ji pa ka nop lou boi. Ama jong ka nop lou boi na. Ya chu phaso keu ka man ho nunga ho nupi ho hi. Them so keu. A them so keu va hi keu jong hin. Chinu to, chinu to, chinu to ti hi. Ka lhan lhan thei ta lou na. Khat nu pan na chu, khat na pan la, khat a kit phat, khat ka pan sao ta, ka man hoi, thiam lou, thiam mo mo va na. Thiam lou chu. Ahin, ken ka thopi la, hang jap jap a, a sei thei pen a ka la ama, a han phat na chu, ken ka le donbut thei a, ti sei dan na. Ka kah la hon a gap um thei lou a, ka kheu han pa va chu, Tingcha hon na. Kimngai Chongnu Tingcha hon a thim in. Chuteng le Pipi nu jong, a thim kit in na. Neisi nu jong a thim kit in. Thim amaho hi, amaho tutua dinga vang chu na. Nikhat nin jong, director pa jong tutua amaho a thum in na. A sim thei pen chu hin. Hia chu, kei role hung hi pan le. As, ka pu role hi dinga le, isi bu tu sun thoi no. Lungmang pa role le, chip tung sun thoi no, ti chu amahon, an mi khat ji na, director pan. In bu, in pi ji na. Keihon, khat pen chu ka deichat man va, ka dei man va. Chinu, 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 ka thoi, thoi ke ti te a tam pui ka ti na. Chinu ke tam pui ka ti. Ahin, a thon la chun. A thim, thip chi vang chun, na jol nu chu na, ama khu, iti sei dam. Luhan le sei ta, an sei pai pai ji khu na. Ji a hung ki, memory hung ki sim do ji, ka ti thu chu. Adam ho chu, adam ho chu, a thim hi le ka ti nai lo a. Ti na, na dialogue phat na ka ti chu. A ngui langa dialogue jong um kit ta, Pipi nu jong na, ngui langa ta, khat jong chu thiam tho kit na ma jong na, ka pa sa su ke ve. Ahi va, a ji te ho ko na palmit la va, ha ye me ka ti no ve na. Ka pa thiam sa ka ti ni sa na. Ai le, hoilai sin khu na bol, khu na nop na sa pe na, hin lo vai lo le, na lunga a chama hung kun, um am, ipi sin pen ho. Hichi jong khu. Ja ka sei chu. Ta na jol nu chu na. Ginchaneo, ka vo a na. Ginchaneo ka vo a, ka vo pet ta a. Nang jong, Ginchaneo chunga, hahim len lang, i khan in ta a hun si ho jong ho ka hil lo, ka hil lo na. Aman, ama, Una an kisei jing hi. Hiche a una an sei lou pha hon kei jong. Chu, ama ka sei na nei ta. He um ji ka ti thu chu na. Neo cha kha. Ale, Ginchaneo to na thona na, sin khu. Kholai khu nang na nuija am, nang jong? Ginchaneo toh ka thona ka nuijatna hi, pa chu kithoi khu na. Hiche khu atahtah jong ka kisei khel lhon in na. Ahi chun ka nuija in ka lung jong hang doh ding chan in. Atahtah hita khu na ni bol doh. Hita chu ka ni bol doh in na. Hiche khu Ginchaneo toh ka thona ha jong ha pen chu. Ahi chu kibu nei ta ya chu na. Tehse malmal a ka kitah lhuh jang ho khu ka gel a le chu anunga chu ka ve le kei chun. Ka ja chu chin na. Na kijapi tho dan tho na. Hiche khu ahi na. Ahile, Ginchaneo toh pa cha na pan ji khu nom am? Ma khu. Themna chu, ma khu i sei sei chu na. Na dihtah sei ding a chun, asei bal lheh na. Mi lungthim tong khan na. Mi anuija e kati na, Ginchaneo khu. Them. Pai kihona jong sot tan, ken jong nang hi, khosung mi jong ipa ti ham chu ka ngaisang mong mong nahi na. Na thona lah uva, khat, nampi volunteer na, chia, Ginchaneo hung kile a, la cho thana ngailutna na, chia, la sa dinga kigotna na, nang na phona sin khu na. Themkhat nin thopi tau mo. Nin thopi tau mo. Tho thei chu. Sei nga. Ama hi volunteer la ka sol lhon ahi na, nu toh. Ka sol lhon hi, aloi ho hin, nang hin la san lang, ilang hin cassette hin ju in lang, hicha chun sponsor in bol in lang, kon gal kap na mi, ati hin. Aloi ho hin, ai mel su ahin dan chu ve van, asun lou ji va chu, lungthim an bol va, an le sol lou hin na. Hicha hi, kei ginchatna banga chu um lou a, in a, buffer an kilha chu ye ya chu ka lunghang a na. Ka pho in hi. Chu dialogue chu ka sei ta. Ginchaneo. Ipi na bol ham lai chu? Ken gal kap dia ka sol nei chu. Nang mi neo, nang la sa. Koima chan ngai nom hi tai. Ve, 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 ti chu. Koi na ngai dam. Chidek. Gal kap chi ta. Chidang. Ti cha da. Na ti ma le. Ni ba ki ve ta ba ba dan to do ki. Si ka che ya. Ko me, hoi ta nan tho do kin a pe pe na ta ba kin na. Na hoi hil lo ven jong na thim. Ke kha ka do hoi to. Hapa na bol, shooting na bol kun na khun na. Makeup ho na bol ji vang? Hoi lang makeup. Isi le ka ti ya ta ha men si ka. Ni khat ni na nu hin. Kei ka loi nu, na nu hin na. Ai, cinema na tho ji va, ai le. Min mei lhon bon pa, min makeup loi a pui a, ta bol le hin. Atin. Ipi na ti van, ipi foundation, ipi na ti ham tia thei, gel ho na. Khat hi ipi hon. Ka pa hele to kin mu lhon ti sa. Kei hi ka tho ding kon va hi numei chapang khat hin. Hepa kin na nupi nge to, hoi ta i nupi chu. I nupi. Na pa hele hi insung na chia, na pu hele hi. Ama le ama nan pi chu. A kinu a le ama le ama an kinu a le ka ni ja na chu na. Hilai yo si ka na. Hilai hi pom che che ye. A hung ba chu ka tit tit ni ta chu. Chu koi ti sim thon la. Ai hi ki pi la chu, ki pi la chu ka ti che. Ka bel ka ma chu. A di ta si chu makeup du poi ka ti na. Makeup mam ji la. Kum changa na tho. Kum changa ka tho ye. Chong che ngai na. Na thip nau khat hi e chong. Na hoi nau jong hi. Ai chu min hi ta makeup leo le ba, makeup ni bol leo chu na makeup leo na pot ni le min na hai me te ta hi. Koima chan na hai lou te. A ti khel hi be e ti. A ta jo hoi hi a ti. A ta jo hoi hi a, hi ba jo hoi hi e ti. Ei la hoi a ti be te ji ki so la li. Ai le pa nang na mit a tot momo na hin na. Tot hi phachom hi phachom dam sum na mu jap jiam. Ai le ipi tiam chong chin sen lang a ban le, kihona jong sot na. Khangthah te nang na ngaisang ho le ngai na, ipi na seipi nom um am? Hiti ka sei nom chu na. Loi le gol ho hin, chate ho ya ka sei nom chu. Mi tot vang hin lungset gel poi, ti vang ka gel ka ti chu. Mi tot hin lungthim se gel poi, ti vang hin kei chunga ka kihet. Chutah le, mi tot khat ki a chu i lo thing le, i loi pa khat chun, kilungthim ba, kina han ki yo ta ban lang le, ka loi pa hi, Iti sei dam, i tot phat jong le, kei ve thip in pang in te, kiti ana. Mipi lah vang chu thei chan a chu kiti man, mi toh kina, mi toh kisau kiti ho kibol nom pon. Atung langa chu sei a le chun, mi ngaichat kichang chu. Aphatna chu na. ABC kihe le hen nang jong le, function dunga chu, adih tah se chu, imacha akilam lou lou va chu kati na. Ahi e, hiche pa chu jao le nom ahi ja, atiu jong chu akilam lou ahi kati ne. Ahin totna vang hi chu, adih tah sei ding chun, totna kom a hin thutah jong behseh pon, tu lang lang bou hin min ahe tan na. Thutah behseh jong chu um pon. Ahin, aphatna tah khat chu. Mihem khat in, nang ham khat chu, nang ham khat chu, a el a na tot chu, na lunghang di chu. Ken a el a na tot na lunghang hi. Ka pa khu a tot nge na ti. Hiche pa hi jong hin na. Ei a ding in vang chun phatchomna um e. Chutah le mi ngaichat jong kihi e, dih tah se loi le gol na khat mi ngaichat jong kihi ji e. Ama jao lou nung poi ti khat e. Ahin, tot vang hi dih tah se chun. Bol teitei ho ti jong kati hi e na. Bol pou ti jong kati hi e. Mihem ama ahina a hung kigel lha ma na tot jong hi ase poi ti vang hi na. Keima hinkho sunga dingin tot jong hi ase poi ti vang chu kasei nom chu. Inchen tong kha poi kati na chu. Tot ji chun inchen asuse in, inchen khantouna mo um poi kati na hi. Hijeh chun, atot ji a vaicha, atot ji a hou, ho ti suang chu le. Kisei lou ta na. Kisei, akisei ta poi, ahivang, tot ji in vang, akigenthei poi, akihahsa poi. Tot ji in, akivangse tina jong um poi na, ti chu kasa sei doh na. Tot, ama kigel lha a, tot nom chu khangthah te jong la, tot vang hi, mi ngaichat kichang e ti toh hin kasei doh nom e, chaina chu. Ale pa, nasei nom am? Ta ipi jong isei tah da ha kasei nom chu ta kasei pen chu na. Loi le gol ho, ahilou le. Kei friends ho, chate hen lang loi le gol jong na. Ave ho jousen, hiche a hin, like, subscribe nei bolpi lang na. Hiche YouTube hi phatthei nei bohpi leu chun chu kakipah na pen hi jing na. Nge, nge. Anei nau jong kipah in. Nge, nge. Sei vang chu. Kihoulim nau jong sot tan, ikihou nau chan chu hin tin, ave jousen, like, comment, share, subscribe jong nahin bolpi uvin ti chu. Keini a kona ka taona hon ahi e. Kipah lhon e, bye bye, bye bye. Kipah e.